Jesu, la nam chawisâng in, la nam chawisâng in. Vaiphei pau gil leh a hilchianna. Ziaktu Malsawm Vaiphei. A masa'n ngaithatute zosia kiang ah ka gen nop chu ahileh, Vaiphei nam hi nam upa leh pau hausa ma ma i hiu ti hi ahi. Tuni a i vak ngaikhawm ding uh ahileh, pau upa ahiloleh pau gil hi a tam a, hiatsen gensen ding gual ahilo ziakin, a kimlo tampi um in a ti chu ka he nai. Ahinla, i hiat khamkham chau hi vak tâklang khawm hitiu. Zia hi keima mimal in ka hiatte bep hilo in, lekhabu chuam chuam leh upate kamsuak ka hiatte a pat ka hung dawlkhawm ahi, ti kha ngaithatute'n ei la hiatpiak leu chin ka nuam a. Chuleh i hiat dan mat dan kibanglo le a um kha thei a. Zia gual chu a um tâk inle, kidem thaw mai lo in, commentna lam ah khan kihil thaw zaw leu hin ut um i sau ahi. Vaiphei pau gil, pau upa hilchianna. Pakhatna, ai chun khial la bang. Ai khu le i chun leh tawi tawi zing, kimal kimal zing. Zia gual ah chun mi um mai mai theilo, sak leh thang ban vel vel zingte khu ai chun khial la bang a la ti sek uh ahi. Panina, ai kaw han. Ai khu le a kaw tawp ah chu hangsan ma ma zing. A kua i va mawk sawk leh chu thi leh thi, man leh man ti in ei la pet sek a. Zia gual ah chu mihingte le a tawpkhawk ah chu khawksakna nei zo talo, thi leh man le khawksa talo, a doi a ngai, a lungtup a muna ding ahi nak leh ti pang zingte genna ahi. Pathumna, ai mit deu, hoi zaw deu, hat zaw deu. Palina, ai mit thawt, khawmu lo, khawthim genna ahi. Pangana, ai tângpal, thatho ma ma, hisêl ma ma. Pagukna, âkcha imu la bang. Âkcha hin imut tui tak tak a nei pua. Bangtik lai inle a hal gu zing a, a kiang a kim ah husa neucha a um leh le a he ngal thei sek a. Zia gual deu ah chu mihingte le imu hoilo, imut tui tak tak neilote genna kimang ahi. Pasagina, âktawmu chi phun. Âktawmu chi khu le i et leh phun zo zo zing zing, chawl kha lo ahi. Zia gual ah chu mi phun chiak, mi kam tamte hi âktawmu chi phun la bang a ti sek uh ahi. Pagiatna, âk thina ding bawn gendok lo. I pu leh pateu khan mi bangma a simloteu leh bangma mat thei ding gendok lo ah mawk chiak chiak zing, thulâk tâk gendok lo, thu umze nei gendok lote kha âk thina ding bawn gendok zo lo a la ti khum sek uh ahi. Pakuana, âkpi nawi hawm. Âkpi le bang hem khat nêk ding a mu tak leh chilik chilik tin a note a kokhawm a, ama nêk ding sik sik a nêksak sek gual ah khun, ama nêk ding sik sik midang kiang ah pia, mi kiphal, mi huang phal, mi â ding ah it neilote khu âkpi nawi hawm la bang a la ti sek uh ahi. Pasawmna, âk op chawm tha mun a lai. Âkpi le a tui a op tak leh a bu chung ah ni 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 thum bang le chawm thalo hial in a um a, a gil a kial tenten phat leh a hung chop thâk leh mun a la tok chet a. Zia gual deu ah chu mi gual pawl lo, khoima le vâkdok kha lo, in a kikhum khum zing, khatvei sun sun a pawt leh vangsiatna va tuak, vangsiatna va si kha zing sekte khu âk op chawm tha tawh a la tekhin sek uh ahi. 11na, ângkawm. Zi hem pawsal hem nei, hi ngal ah, midang zi hem, midang pawsal hem tawh va lumkhawmte genna hi. 12na, ângvan. Midang zosia sâng ah doi chuam, têl chuam diak, ngaisak chuam diak tina hi. 13na, ânglaisia. Midang zosia sâng ah doisak chuam, it chuam diak, ngainat chuam tina hi. 14na, âknêl. Nidang lai ah pute'n tute a thoi tak ua leh âkmul kikânlom a awsak sek uh genna hi. 15na, âkcha mai bei. Âkcha'n mai a neilo gual ah khun, mi zachatna helo, mi zak theilote khu la zak a mawi ti zing sâng in, âkcha mai bei la bang ti in pau kilawm in a la gen sek uh ahi. 16na, âktui dop. Âktui hi a kêk vak a, daidawp a ngai a. Zia gual ah chun mi'n doithaw tak leh dut tak ah thil a bawl tak leh, zia khu âktui dop ti'n a kigen sek ahi. 17na, a salai sawk, vangsiatna tuak. 18na, ansia, bâl, kawlbu, kawlha, bu hilo tina hi. 19na, aina phapi. Nidang lai ah chun mi'n khua a sat thak guat tak ua leh, a mi ngainat bik, a doisak diakte leh a kizawlpi diakte chu khawthak sâtpi dingin a chial sek ua. Ziate chu aina phapi a kiti sek ahi. 20na, a bil a le tho lo. Mi'n a kiang in thuhoi bangzat gen in, thupha tincheng hil hil leu le, hetthiamna nei diak lo, mi pil lo, mi ngol, hilpil zaw lo tina hi. 21na, awmphaw, awm venbitna ding ah matchâk. 22na, âkgul mu. Âkcha'n gul a mu tak leh lau ma ma hi ngal, chule la mu ut ngal hileh kilawm tak in, uk puk chul chul kawm in a daw gawk gawk sek a. Zia gual deu ah chu mi kiang ah lauthawng kawm kawm ah thugen chian gawte khu âkgul mu la bang a kiti sek ahi. 23na, âkcha mangkuan a kichu chui. Âkcha le nidang ah kiho theilo le hi keilo. Ahi, a manthaina ding uh a nai tak leh a helawk hileu kilawm tak in, kiho thei leh keilo in a kichu a kichu sek ua. Zia gual ah chun mihingte le nam khat, veng khat sung ah kisiatna a tun ding tak leh kinialna, kibauna um sek ahi. 24na, a thi masa tuam chang masa. Mithi masa chu puan in a tuam masau a, ti gual deu ah chun thilpha bawl masa chu vangphatna le chang masa ahi. 25na, âkcha'n ne ta luang ka a ti leh a kilawkhui. Âkcha khun le ne tawm ta lukhang ka ti hileh kilawm tak in, logei ah chuang ding a kisak tak leh vangsiat um tak in a law hung kilek khup in, ama a lekhu khum sek a. Zia gual deu ah chun mi'n ne talo leng, chang talo leng a tina lam un a sukkhial khawlaw sek uh ahi. Duâm channa tina ahi.